Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rimchaksotaia Garo Teer Jumang channel-ona. De, sakantinan pringnam, ia nambegipa pringni bakona sakantikon rimchaksotaia. Andakemna da·alna anga gutirangko on·angaigen. Jumang dongachim indiba jumangko aganangjawaha da·alde, guti mangmangko on·angaigen nokne. Ian da·alni tarikde 3 tarik mo, 3 tarik, ja 1, 2026. Da·ode joljol anga 3 tariko kal·na gita house-ko on·atenga. House-ara ong·jok 9 house aro 4 house ne. Andakemna ending-ara 9 ending aro 4 ending. Apsan ne, house aro ending. Da·ode mingbri guti ra·bo, 44, 99, 49 aro 94 ne. Andakemna da·o direct number aro hit number-ko na·simangna on·atna, na·simang kal·bo. Direct number-na mingbri gutiko anga na·simangna on·atna. 10, 11 aro 90, 99 aro 90 ne. Mingbri guti 10, 11, 99 aro 90. Mingbri guti na·simang ianiko minggniko ulta pulta dake kal·bo ne. Da·ode hit number-ko anga na·simangna on·atna. Indakemna mingsa ian jemangan ending-o join ka·engachim join ka·bo, salantin success ong·enga ne. Ending ge·brigipao level 1-o 159 mangmang na·simang gamna gita nangaigen. Ending ge·brio salantin success ong·enga. Anga da·alba on·taigen, na·simang join ka·bo, na·simangna namen chance ong·gen ne. Da·ode hit number-ko minggittam gutiko anga na·simangna on·atna. 18 aro 22, indakemna 08 ne. Iarangko na·simang ulta pulta dake kal·bo. De, da·alnade iarangsan ong·aigen gutirangde, unigimin na·simang kal·engon ulta pulta dake na·simang kal·bo ne.